Ndalala ze ndakumela ze ndakusela, kodwa ke uba kuzothiwa ngiyalibala ndiyakuyeka. Basithe phithi njisikolo, bathe phithi ziziyolo, basithi rhithi njisikolo, bazithe nhlithi ngeentloko. Ndingunotshe, yilaa nto yake yathi zanye uqwalaselwa apha ezantsi kwesinqa seqheya, yabhaqwa nam ke soze ndiphinde ndibonwe. EMzantsi andawube ndiphinde ndivele nakayityholweni. Mna ndiyilaa nto nina nithi ngusoze. Ewe mntakwethu, ndicela usoze nesitulo sodaka. Kugqityiwe. Mna nodadewethu silishishini ekudala labhanga. Kugqityiwe ke liba lethu. Awunakuphinde uyidibikwa, nam ndawuyiphika ndithi zandahamba pha. Rha, xa bendingubani kakade? Athi umsinalo umntakatata endiqhela intloko kakuhle kanje ndibe ndizithwalisa isikade. NeBhayibhile ithi qhamani nandi, akho ndawo uyawufika isithi thandana nitshate. Nawe njengam ungayityhila uthi uncame makwande. Ndawuyethulela isandlokolo, ndibeke phantsi umnqwazi indoda enayichazi okanye ithi nalo ulwazi nale nto siyifunwa ngabafazi ngoba ingathi nabo bakazazi. Ndingunotshe, basithe ntlithi ngeentloko, bathe phithi ziziyolo, basithi rhithi nje isikolo, basithe ntlithi ngeentloko. Ndithini ke? Ndibizwe ndize, ndincinzwe ndide ndifike, ndikite, nditshintshe, ndide ndide ndidinwe, kanti ndawuphinda ndivinjwe ligqolo elihlizinde, into engazange ekhawuntarini igilwe, kusithi iyothenga ibhiya nominye. Yazi abantu abathanda ibhuzi ngothanda ubuza imibuzo eyawukwenza uzithandabuze ungaphela iphupha ungazuzi. Aba bantu bafuna uvuse ekuseni, bangakuvusi, bayakwazi ukukhuthuza bengakhange bakubambe inkunzi. Kuphela isipani usiluze, uthi xa usithi uze phunguphunguze kanti nyhani uze. Bazithe ntlithi ngeentloko, bathi phithi ziziyolo, basithi qithi nje isikolo. Yabazi ubungozi bentombi ezibiza katshomi zibe zingapholi. Inyanga le yonke uvuka uqubhe edolophini uzama indlela ophila. Upeye kanye unkale uyitye yonke ngeentsuku ezimbini uhluthisa amangqina. Ndingunotshe, iimpundu zelawo.